kawan. Semangat kakak. Semangat kakak. Wuih. Nantangnya bagus gak? Madep sini dulu lah. Oke. Ya, erah nyantol samono copot.
Oke lor, sudah sore sekali kita mau pulang. Kawan sudah pucat pasti, nggak sarapan. Hasil lumayan lah ya bro. Mana bulu hasilmu bro? Woi, nggak nampak bro. Tuh, wis mantap mantap mantap. 10 biji. Kita sudah dulu mancing hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.